Apa kabarmu jauh di sana? Tiba-tiba teringat cerita yang pernah kita upayakan. Kupikir aku berhasil melupakanmu, berani-beraninya kenangan itu datang tersenyum. Meskipun jalan kita tak bertemu, tapi tetap indah bagiku. Semoga juga bagimu. Kau tahu aku merelakanmu, aku cuma rindu, aku cuma rindu. Takkan mencoba untuk merebutmu, aku cuma rindu, itu saja. Gagal, kali ini gagal bersembunyi di balik kata-kata bijak yang selalu mampu membuat aku terlihat tangguh. Padahal hancur lebur harapan yang terlanjur ku percaya. Meskipun jalan kita tak bertemu, oh tapi tetap indah bagiku. Oh semoga juga bagimu. Kau tahu aku merelakanmu, aku cuma rindu, aku cuma rindu. Takkan mencoba untuk merebutmu, aku cuma rindu, itu saja. Dan senyuman itu masih selalu menenangkanku. Kau tahu aku merelakanmu, aku cuma rindu, aku cuma rindu. Takkan mencoba untuk merebutmu, aku cuma rindu, itu saja, itu saja. Halo, ketemu dengan The Rain. Hai, jadi gini, The Rain ini adalah sebuah band. Ya nggak? Iya. Bener ya? Bisa. Campur sulap. Kadang-kadang grup lawak juga sih. Walaupun garing lawakannya, makanya banyakan ngebandnya. Ya, jadi kita terbentuk di Jogja tahun cikal bakalnya itu dari tahun 2000-an awal, pertengahan 2000 ya? Iya, kurang lebih. Pertengahan 2000, dulu ada sebuah band namanya Blind Melon, kita sering bawain lagunya, judulnya No Rain. Akhirnya nama kita dulu tadinya No Rain gitu. Dulu saya sama Iwan sama 3 yang lain. Berapa lama tuh? No Rain itu
cukup singkat ya. Setahunan lah ya. Setahun ya. Lebih. Terus akhirnya kita kumpul berempat. Jadi tadinya saya, Indra, sama Iwan Tanda di gitar. Terus kita ketemu Ang Anggoro di drum dan akhirnya ketemu Ipul Bahri. Ipul Bahri dulu kita bingung mau main apa ya. Apa ya Pul ya? Bass aja ya udah, bass akhirnya. Padahal aslinya aku pemain suling. Ya, udah kita coba beberapa kali jelek main sulingnya. Terus ya udah akhirnya kita jalan The Rain karena kita suka aja ya hujan, banyak filosofi yang bagus dari hujan itu. Kalau gitu. filosofi mah bisa dicari belakangan sebenarnya. Iya, jalan aja dulu. Jadi kita pakai iya. nama The Rain karena kita suka kata Iya, itu. iya, udah kita aja. Filosofinya. mah. Udah dan berawal. hujan itu. Terus kita tadinya ya sebagai band kampus ya, walaupun tidak ada yang satu kampus, tapi manggungnya banyakan di kampus-kampus gitu. Dan waktu itu udah mulai bikin lagu sendiri. Yang bikin lagu tuh Iwan Tanda semua dulu yang bikin. Dia punya segudang stok lagu dan akhirnya kita putuskan untuk merekam lagu-lagu tersebut dan kita tawarin ke Jakarta. Kita beberapa kali ke Jakarta sampai akhirnya dapat kontrak rekaman gitu. Dan udah begitu rilis album udah semuanya bergerak cepat, tahu-tahu sekarang sudah belasan tahun kemudian. Kira-kira begitu ya? Ya. Lah. Oke dah. Berangkat dari pagi buta hingga malam datang menyapa, namun hilang semua letihku melihat senyuman itu.
kembali lagi bersama The Rain di Neo Bikustik. Yeay. Siapa itu? Saya. Situ. Ya udah, cerita, lanjutkan. Jadi album Jabat Erat itu dimulai dari kita rilis satu single, judulnya Terlatih Patah Hati. Single ini tuh awalnya kita nggak nyangka bakal sebesar ini gitu. Akhirnya jadi single kita yang paling lumayan ini ya, lumayan besar lah buat efeknya buat kita gitu. Tapi waktu itu kita cuman bisa rilis single ini dulu gitu. Niatnya awalnya kita langsung rilis album setelahnya, cuman karena ternyata bagus, responnya bagus, terus kita mulai tour lagi. Waktunya juga nggak terasa, itu udah setahun kok kita belum rilis albumnya gitu ya. Akhirnya ya udah kita rilis lagi single berikutnya, Gagal Bersembunyi, dan begitu lagi setahun lagi kita rilis single satu lagi, Penawar Letih, dan setelah 3,5 tahun baru kita bisa rilis. Lama ya? Lama banget prosesnya. Iya. Nah, jadi 3 single itu memang kita selesaikan dalam 3 tahun. Sementara lagu-lagu lainnya kita selesaikan dalam hitungan berapa lama waktu itu ya proses rekamannya gitu ya? Lupa. Iya, itu deh. Sebulan ya? Berapa bulan. Sebenarnya proses panjangnya itu karena apa sih kita kemarin ya? Ngumpulin duit sih. Oh iya, ngumpulin duit, benar. Sebagai band yang Indie sejak Ini 2013. album pertama kita yang indie ya. Jadi setelah kita dari 2 label sebelumnya, jadi album ini album indie kita yang pertama. Iya. Perjuangannya lumayan Ya. berdarah. Sampai akhirnya sekarang kita rilis single Hingga Detik Ini. Hingga Detik Ini merupakan single ke-6 dari album Jabat Erat yang juga merupakan album ke-6 yang pernah dirilis The Rain. Umur cantik tuh. Kalau tambah satu lagi 666. Serem ya. ya gitu kalau Hingga Detik Ini sih kita karena kangen rilis single yang mellow, karena kalau teman-teman yang ngikutin The Rain dari zaman dulu mungkin malah lebih mengenal The Rain sebagai band yang identik dengan lagu-lagu mellow gitu. Tapi setelah Terlatih Patah Hati, Gagal Bersembunyi dan seterusnya memang berubah arah, dan menurut kita itu saat yang tepat untuk berubah arah, dan saat ini juga saat yang tepat untuk bernostalgia dengan melankolia lagi. Jadi ya semoga yang dulu yang pada nanya kangen The Rain rilis single mellow gitu lagi ya. gitu, terobati rindunya di sini. Aku tak pernah lupa saat kali pertama berjuang memilih
Masih di Neo Bikustik bareng kami, The Rain. Saat ini kita masuk ke From Fans for Fans. Nah, kita ada tweet yang baru masuk dari Joshua Arthur. Apa bacanya itu? Maaf, saya udah mulai nggak bisa baca ini. Joshua Arthur. Iya. Dia bilang apa tuh? Aku mau request lagunya The Rain yang terbaru dong, hingga detik ini. Makasih. Makasih Siap. kembali. Oke. Nanti kita bawain. Ya udah. Dah. Aku berdiri di sini, di tempat di mana dulu pertama kita bertemu. Pertama ku menatapmu, ingatkah kau saat itu? Kau tersenyum kepadaku, berbekal senyuman itu ku jalani hidup hingga saat ini. Kau masih satu-satunya yang paling mengerti aku, semua baik burukku hingga detik ini. Aku masih orang itu, kau kenal dengan hatimu, masih seperti dulu. Ingatkah kau saat itu, kau tersenyum kepadaku, berbekal senyuman itu ku jalani hidup hingga saat ini. Kau masih satu-satunya yang paling mengerti aku, semua baik burukku hingga detik ini. Aku masih orang itu, kau kenal dengan hatimu, masih seperti dulu. Masih seperti jabat erat saja tanganku, jangan beri muka sedihmu. Kita dapat tantangan nih dari Neo Bikustik. Apa tuh? Nah, ini kita coba Bul, diambil Bul. Kosong. Malah sulap. Tada! Ya, coba ya. Wah, ini kayak pilus ya. Coba ya. Aduh. Kertasnya aja Dendra, itu Ya. pilus. Hop, Lagu apa? bentar ya. Coba dilihatin ke yang
Nah, Yeah, Hardwired by Metallica. Oh bukan. Stand By Me, Oasis cover. Wah, dulu Kita saya ganti lagi yang lain boleh? masih ingat dong. Ingat. Dulu awal-awal The Rain didirikan, kita ini salah satu lagu yang sering kita bawain. Yap. Masih ingat, kalau nggak ingat ya biasa. Ya udah kalau gitu yang ini Didi Kempot dari kita. Apa sih? Made a meal and threw it up on Sunday.
Arti musik bagi The Rain. Buat saya ya musik itu salah satu yang menyelamatkan hidup saya. Energi buat hidup seperti udara. Jadi Kayak ini, gas gitu. Iya. Yang 12 kilo apa yang 9 kilo? oh sayang batu bara Pak. Oh gitu ya. Musik itu penyemangat sih, penyemangat. Jadi mulai dari bangun pagi itu kalau musiknya pas, pasti seharian bakal asik. Pas nggak pas tuh gimana ya? Kalau pasnya nggak pas tuh gimana? Musik Gimana? itu, Lanjut ke dia. sekumpulan bunyi yang alah Teori. jadi Eh, musik itu yang hidup saya. Iya. gitu deh. Oke. Influence dalam bermusik. Ya kita selain Stephen Hawking ya. Luas. Itu ilmuwan Pak. Iya. James Newton. Opo. Ya, kita dengerin banyak musisi lain dari yang dulu banget sampai sekarang. Dari The Beatles sampai Mariah Carey, dari yang luar negeri, dalam negeri. Mariah Carey situ nggak update kayaknya ya. Berarti sama-sama lah. Iya, Carly Rae Jepsen. Nah, Itu baru. Ya. Itu kekinian. Makasih loh, Pak. Ya itulah intinya kalau nyangkut di kuping ya kita dengerin. Intinya jadi kita Nggak pilih-pilih sih kita intinya ya. Nggak Jadi pilih-pilih. nggak- Selalu Khusus yang ada tua-tua gitu. selalu ada saat yang tepat untuk musik tertentu. Jadi bukan masalah bagus atau jelek, saatnya aja yang tepat atau tidak tepat. kita punya pengalaman unik apa ya? Baru aja tadi. Ada apa tuh tadi? Tadi mau manggung. Hah? Tadi bukannya makan, tadi pengalaman uniknya. Bukan. Ya, waktu kita rehearsal tadi. Oh buat- iya. Mm-mm. Terus dia ngambil bassku. Oh. Itu saya memang sengaja. Les. Rabun. Pengalaman unik saat manggung belakangan semakin banyak ya, seiring usia yang semakin bertambah. Mulai dari lupa lirik, gitu, Hampir ketiduran. tiduran, salah sebut nama kota, gitu. Bandnya udah Iya. Nah, tapi menurut kita semua itu jadi kenangan indah yang jelas bikin kita semangat Ya. karena ada aja ceritanya gitu. Terakhir itu kita manggung di kota mana? Semarang ya. Semarang. Ya, Itu kita tuh ngapain? Terus ya, kita ketemu sama teman-teman The Rainkeepers yang Oh iya. yang Benar. apa ya? Mereka Nah, memang benar-benar ngikutin kita dari album pertama waktu itu. Dari Keepers yang pertama kita temui waktu di Semarang juga sekitar 15 tahun lalu ya. Iya. iya. Dari mulai mereka anak-anak dulu. Oh sama kemarin terakhir nih di Semarang kita manggung, kita udah check out dari hotel menuju bandara, udah di perjalanan Dan baru sadar kayak ada yang kurang. Ternyata additional keyboardis kita ketinggalan di hotel. ya, Nah itu Sering tuh sih. sering sih. sorry aja. Ya, operator mantap. juga pernah kan di Medan ya. Oh iya, kita juga pernah meninggalkan operator kita dan tapi kita tidak pernah meninggalkan kenangan buruk sih. Semoga ya. Iya. Semoga. Terlatih patah hati. Aku tahu kau seperti aku, susah payah menahan haru di hari indah ini. Bertemu dan berpisah lagi, senang ku mendengar ceritamu. Tawamu ringankan bebanku, andai saja bisa selamanya
hanya seperti ini. Jabat erat saja tanganku, jangan beri muka sedihmu. Kehormatan besar bagiku bisa mengenalmu. Kita serahkan pada waktu, biar lagu redakan rindu. Di hari yang tepat nanti kita bertemu lagi. Jabat erat saja tanganku, jangan beri muka sedihmu. Kehormatan besar bagiku bisa mengenalmu. Kita serahkan pada waktu, biar lagu redakan rindu. Di hari yang tepat nanti kita bertemu lagi. Di hari yang tepat nanti kita bertemu lagi. Kita bertemu lagi. Masih di Neo Bikustik bareng kami, The Rain. Rencana ke depan bagaimana? Repelitanya sudah disusun, Pak? Rencana ke depan yang paling Rilis dekat DVD sih, dulu, ya yang paling dekat sih kita mau rilis DVD ya, DVD. Jadi kita akan rilis DVD Jabat Erat Live yang kita mainkan satu album Jabat Erat. Ya iyalah, orang judulnya Jabat Erat Live. Ngajak berantem ini gitar saya. Jadi tunggu aja nanti update-nya di mana update-nya? Sosial media. Sosial media. Aduh. Mohon maaf. Nanti kita kabarin pokoknya. Jadi, dalam Tinggalin waktu aja dekat. nomor HP-nya. Ya itu pokoknya nantikan aja, kita akan rilis Jabat Erat Live. Kita mainkan satu album Jabat Erat di studio. Kamu akan lihat bagaimana Ambil. perkembangan kita. Kalau dia bilang secara live lagi, kita tonjok rame-rame nih orang. Aku juga lagi mikir tadi menghindari kata live. Pokoknya teman-teman kalau mau lihat update terbaru tentang The Rain, langsung aja follow di Instagram @TheRainBand, Twitternya juga sama @TheRainBand. Di fanpage kita di Facebook search aja The Rain, dan ada kanal YouTube kita search aja The Rain. Di sana bukan cuma lihat official video, ada banyak kita rilis video tutorial cara memainkan lagu-lagu The Rain. Tutorial memasak segera sambil kita belajar dulu masaknya. Sampai saat ini sih yang paling jago masak ini nih, Mas Iwan Tanda, ya. Telur asin. Jadi matang gitu. Harapannya apa harapannya? Ya harapannya semoga The Rain Keepers hidupnya dimudahkan, Amin. dan kalau hidupnya lagi susah selalu semangat menjalani hidup yang memang tidak mungkin selalu mudah. Itu aja. Makasih yang udah nonton. Kapan-kapan di waktu yang tepat kita ketemu lagi. Ya. Jabat Erat. Aku sudah mulai lupa saat pertama rasakan lara oleh harapan yang pupus hingga hati cedera serius. Terima kasih kalian, barisan para mantan dan semua yang pergi tanpa sempat aku miliki. Tak satu pun yang aku sesali.
tepuk sebelah tangan. Sudah biasa, Ingat tanpa alasan. sudah biasa. Bukan itu pasti, tapi aku tetap bernyanyi. Gampang. Lama tak ku dengar tentangnya, yang paling dalam tancapkan luka. Satu hal yang aku tahu, terkadang dia juga rindu.